Wel, diolch yn fawr iawn. Mae ar fi'n dod. Gret, diolch yn fawr iawn i chi gyd, ac mae'n hyfryd bod efo chi bore yma, ac y prentis gewch chi bore yma gan bai bod dad wedi bod efo chi yn barod, felly ond mae'n lyflu bod hefo chi, ac gobeithio wneith pethau fynd yn hwylus. Di hwn ond yr ail waith i fi gymryd gwasanaeth ar Zoom, felly da ni dal yn rhyw ymarfer, ond mae'n gret bod hefo chi bore yma. So ni'n licio dechrau drwy gynnig gair o weddi, felly dwi'n mynd i rannu y sgrin efo chi a dangos y weddi, ac gawn ni gydweddio. O Dduw greawdwr, yr wyt wedi gwneud yr holl bobl ar dy ddelw, ac yr wyt yn ein galw i thaddoli. Deuwn atat yn ein holl amryfalwch. Hen ac ifanc, di a gwyn, tlawd a chyfoethog, gwryw a benyw, oherwydd y gwyddom bod gwahoddiad i ni gyd ger dy fwrdd. Diolch i ti am dy haelioni. Am ymborth cariad sydd wastad yn ein digoni. Ti sy'n caru pob cenedl a'r holl bobloedd, llawen hawn yng ngwydd y wledd a osodais ger ein bron. Bwyd dethol, gwyn eiddfed a chymniaeth neilltuol. Diolch nad oes neb yn wrthodedig a bod croeso i bawb. Cynorthwya ni i fwynhau'r wledd yn ei holl amrywiaeth, fel y daw i ni yn fwy am mwynhad a chysurol, ond y brif ymborth dy haelioni. Duw ein cynhaliwr sy'n cynnal dynoliaeth a'r holl greadigaeth drwy dy gariad. Diolch am y cyfle hwn i thaddoli. Cynorthwya ni i werthfawrogi dy roddion oll, ac i weld gwerth yng nghyfraniad pob person. Fel bod ein gweddiau, geiriau a'n gweithgaredd yn ddrych oedd greadigrwydd di-ddiwedd a chariad di-derfyn, a galluoga ni i brofi gwledd teyrnas nefoedd. Amen. Wel, bore yma dwi'n mynd i ddefnyddio rhai pethau sy'n reit agos at yng nghalon ni fel cor godre'r garth, fel mae yna CD ganddyn nhw nath ni'n gwneud rhai blynyddoedd yn ôl, a mae yna gan ar honno o'r enw Cliw Ni, a mae rhyw fath o arweiniad i mewn i'r addoliad, felly dwi'n chwarae honno i ni rŵan.
Ac darlleniad cyntaf bore yma, a da ni'n mynd i feddwl bore yma am Sul Cyfiawnder Hiliol, ac oedd hynny Sul diwetha. Da ni'n mynd i edrych ar rai o'r darlleniadau oedd yn ddeunydd CTBI dros y blynyddoedd diwetha. Felly, dwi am ddechrau gyda y gyntaf o'r darlleniadau rheini, can Ezekiel, o lyfr Ezekiel a'r detholiad o benod 36. Byddaf yn eich cymryd o blith y cenhedloedd, yn eich casglu o'r holl wledydd. Tein allaf ddŵr glân drostoch eich glanhau, a byddwch yn lân o'ch holl aflendid. Rhoddwch chi galon newydd a bydd ysbryd newydd ynoch. Tynaf allan ohonoch y galon garreg a rhoddwch chi galon gig. Byddwch yn bobl i mi a minnau'n dduw i chwi. A'r ail ddarlleniad y bore yma o lyfr datguddiad, penod 21. Yna gwelais nef newydd a deiar newydd, oherwydd yr oedd y nef gyntaf a'r ddeiaf gyntaf wedi mynd heibio, ac nid oedd môr fwyach. A gwelais y ddinas sanctaidd Jerusalem newydd yn disgyn o'r nef oddi wrth Dduw, wedi ei pharatoi fel priodferch wedi ei eithecau i'w gŵr. Clywais lais uchel o'r orsedd yn dweud, wele y mae preswylfa Duw gyda'r ddynoliaeth. Bydd ef yn preswylio gyda hwy, a byddant hwy yn bobloedd iddo ef. A bydd Duw ei hun gyda hwy yn dduw iddynt. Fe sych bob deigryn o'i llygaid hwy, ac ni bydd marwolaeth mwyach, na galar, na llefain, na phoen. Mae'r pethau cyntaf wedi mynd heibio. Yna, dywedodd yr hwn oedd yn eistedd ar yr orsedd, wele yr wyf yn gwneud pob peth yn newydd. Dywedodd hefyd, ysgrifenna oherwydd dyma eiriau ffyddlon a gwir, a dywedodd wrthyf, y mae cwbl ar ben. Y fi yw'r alffa a'r omega, y dechrau a'r diwedd. Rhodda fi i'r sychedig ddiod yn rhodd o ffynon dŵr y bywyd. Caiff y rhai sy'n gorchfygu etifeddu'r pethau hyn. Byddaf yn dduw iddynt a byddant wythau'n blant i mi. Bendith Duw ar y darllen yna, y bore yma. Gawn ni gydweddio. Mae'r weddi yma o Sul Cyfiawnder Hiliol yn ôl yn 2008. Dduw grasol, fe'n gelwi i wneud un brethyn, wedi wehyddu o'r amrywiol draddodiadau a deiwn ger dyfron yn awr, yr edafedd sydd gennym i'w gynnig. O'n traddodiadau, deiwn ar pethau a drysorwn ac sy'n werthfawr i ni, a'r pethau y gallwn ymadael â fwy. Y pethau sy'n ein hannog a'n hysbrydoli, y pethau sydd ond yn codi cywilydd arno, y pethau sydd yn rhoddion i'r holl eglwys, a'r pethau sy'n feini tramgwydd yn ein pererindod gyda'n gilydd. Oddi wrthym ein hunain, deiwn am natur agored mewn theori, ond yn ymarferol ein natur amheugar. Ein parodrwydd i ddysgu, ond nid bob amser i gael ei newid. Ein parodrwydd i rannu, ond nid bob amser i dderbyn. Ein parodrwydd i weithio, ond nid bob amser gyda'n gilydd. Dduw grasol, cymer yr edafedd sydd gennym i'w chynnig, gwrthoda'r hyn sy'n anddefnyddiol, a debynia'r hyn sydd dda. Defnyddio wenold y ysbryd i wehyddu brethyn defnyddiol, a rho i ni'r gras i'w ddefnyddio'n dda. Gofynnwn hyn yn enw Crist. Amen. A gawn ni gydweddio gyda'n gilydd
gweddi'r arglwydd. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sanctiddiau'r denw. Deled y deyrnas, gwneler dywyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein barabunyddio, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn innau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni profedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg, cynnes eiddo tiw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Dwi am ddarllen un darlleniad arall y bore yma, a honno di Salm 100, a dwi'n siŵr bod ni gyd yn nabod Salm 100 yn dda iawn. Cenwch yn llafar i'r arglwydd yr holl ddeiar. Gwasanaethwch yr arglwydd mewn llawenydd. Deiwch o'i flaen ef a chan. Gwybyddwch mae yr arglwydd sydd ddew, efean gwnaeth, ac nid ni ein hunain. Ei bobl ef ydym, a defaid ei borfa. Ewch i mewn i'w byrth ef a diolch, ac i'w gynteddau a mawn. Diolchwch iddo, a bendithiwch ei enw. Canis da yw'r arglwydd, ei jigaredd sydd yn dra gywydd, a'i wirionedd, hyd genhedlaeth a chenhedlaeth. Ac fel ni'n deud yn gynharach, dwi'n mynd i gymryd rhywfaint o, gan bod i yn Sul yr cyfiawnder hiliol Dydd Sul diwetha, dwi'n mynd i gymryd yr ysbrydoliaeth, os liciwch chi, neu'r pwyntiau oedd CTBI wedi rhoi at ei gilydd ar gyfer Sul cyfiawnder hiliol. Ac mae'n tynnu gwahanol elfennau at ei gilydd, ond eleni, be oedd CTBI yn ofyn wrthyn ni'n wneud wrth ystyried cyfiawnder hiliol oedd gwneud 3 peth, ac fel rhywun o'r Eglwys Presbyteraidd, dwi'n hapus iawn bod gennau 3 ffen, so mae hynny'n beth da. Ac felly dwi'n mynd i gymryd rheini ac ystyried rheini y bore yma. Yr un cyntaf, i gofio pwysigrwydd cyfiawnder hiliol. Yn ail, myfyrio ar yr amrywiaeth dynol a diolch i Dduw amdano. Ac yn drydydd, ymateb drwy weithio i roi terfyn ar anghyfiawnder, hiliaeth ac anwybodaeth drwy weddi a gweithredu. Felly, yn gyntaf, gan ni feddwl ychydig bach am pwysigrwydd cyfiawnder hiliol a be mae o'n ei olygu. Da ni'n edrych yn ôl, da ni'n edrych ar hanes, ac mae'n siŵr bod lot ohono ni yn gwybod ac yn cofio'r araith ysgytwol honno, I Have a Dream, gan Martin Luther King, a pawb wedi'w chlywed hi, yn ôl yn 1968. Bod fi ddim o gwmpas yn 1968, dwi'n siŵr bod fi wedi gwrando arni hi ers hynny. Ond hefyd, da ni hefyd yn cofio am Rosa Parks, oedd nath wrthod symud oddi ar y bws yn 1955. A da ni wedi clywed, wrth gwrs, am Nelson Mandela a'r frwydr yn erbyn apartheid. A be am y genhedlaeth Windrush, a be mae'r bobl yna wedi gofod mynd drwyddyn nhw yn le diweddar. A da ni hefyd yn cofio am lofruddiaeth Dama Taylor ymysg eraill. Ond ydyn ni wedi ystyried cyfraniad Cymru at gyfiawnder hiliol. Berthynas nodedig rhwng Paul Robeson a Eisteddfod y Glowyr. A mae Cymru yn ymdrechu i fod yn genedl noddfa. Da ni'n arloesi ym myd dysgu Saesneg i feddygon sydd wedi ffoi o'i gwledydd fel Syria ac Iraq, a mae'n drost 100 ohonyn nhw rwan yn gweithio yn gwasanaeth iechyd ac yn ystod y Covid mae da ni'n ddiolchgar drostyn nhw. Y porthladdoedd hynny yn llawn o drawstoriad o'r
cenhedloedd y byd yn Tiger Bay ac yn llefydd felly, a'r talentedd allan o'r melting pot yna fel Shirley Bassey. Un o'r mosgs gyntaf yn cael ei adeiladu yn Nghaerdydd, un o'r mosgs gyntaf ym Mhrydain yn cael ei adeiladu yng Nghaerdydd. Ac wrth gwrs, erbyn hyn, da ni'n gwybod am gyfraniad doctoriaid a nyrsys BME sydd wedi bod ar flaen y gad yn ystod y pandemig yma ac yn wir wedi gwneud ei aberthwya dros i cyd Gymru. Ond fel gweddill gwledydd Prydain, dydy'n hanes ni ddim i gyd da ni'n gallu ymfalchio yno fo. Mae yna rai pethau da ni'n methu ymfalchio yno fo. A mae rhaid i ni gydnabod fod hynny yn wir. A dwi'n meddwl yr antiseptig gorau ydy goleuni. Mae rhaid i ni daro goleuni ar y pethau yma. Mae rhaid i ni gydnabod yn hanes a dysgu gwersi o'r gorffennol. Rhai o'r pethau mae rhaid i ni gydnabod ydy'r ffaith bod cathwasiaeth wedi ariannu llefydd fel Castell Penrhyn a pwy all anghofio Thomas Picton. Ond be am chydig yn gosach at adre neu gosach at amser rwan? Da ni wedi clywed yn ddiweddar yn y newyddion ynglyn â marwolaethau dynion di-ifanc a Black Lives Matter yng Nghaerdydd ac yng Nghasnewydd. Ellwn ni ddim anwybyddu y pethau yma, ond mae rhaid i ni ddysgu sut i wella'r sefyllfaoedd a rhaid i ni ddysgu sut i gyd fyw. Fel mae'n deud yn Ezekiel, tynaf allan ohonoch y galon garreg a rhof i chwi galon gig. Mae rhaid i ni ddeall, mae rhaid i ni deimlo y gwirioneddau yma cyn gallwn ni ddysgu sut i wneud pethau'n well. Wedyn, yn ail, myfyrio ar amrywiaeth ddynol a diolch i Dduw amdano. Rhaid i ni ymhyfrydu yn yr amrywiaeth o bobl sydd byw yma yng Nghymru. Un pobl ydyn ni, ac yn Ezekiel mae'n deud, byddaf yn eich cymryd o blith y cenedloedd yn eich casglu o'r holl wledydd. A wedyn, byddwch yn bobl i mi a minnau'n Dduw i chwi. A mae'r adnod yn Salm 100 yn ein atgoffa drwy ddeud, gwybyddwch mae'r arglwydd sydd Dduw, ef eang gwnaeth, ac nid ni ein hunain, ei bobl ef ydyn, a defaid ei borfa. A hefyd, yn llyfr datguddiad, wele, y mae preswylfa Duw gyda'r ddynoliaeth. Bydd ef yn preswylio gyda hwy, byddant hwy yn bobloedd iddo ef, a bydd Duw ei hun gyda hwy yn Dduw iddynt. Da ni gyd yn bobl i Dduw. Yn ôl ar y 15fed o Fedi yn 1953, lladdwyd 4 o plentyn mewn ymysodiad hiliol ar eglwys y Bedyddwyr 16th Street yn Birmingham, Alabama. Aelod o'r Ku Klux Klan oedd yn gyfrifol am blannu'r ffrwydradau. Bu ymateb chwyrn ar draws y byd a phan gyrhaeddodd y newyddion John Petts, yr artist gwydr o Gymru, fe benderfynodd ddylunio ffenestr wydr y portreadu Iesu Grist Du fel rhodd o gefnogaeth i'r eglwys a'i phobl. Gosodwyd y ffenest yn yr eglwys yn 1954, a hyd heddiw caiff ei adnabod fel y Wales Window gan drigolion yr eglwys. Yn 2019, dros hanner canrif wedi'r ymosodiad erchyll, mae'r eglwys yn ffynnu, ac mae Urdd Gobaith Cymru wedi estyn llaw gyfeillgarwch i ailgydio y berthynas hanesyddol hon rhwng Cymru ac Alabama. Roedd trefniadau taith côr gospel Prifysgol Alabama i ddod i Eisteddfod yr Urdd Sir Imbech yn 2020. Ac oedd y trefniadau yn cael ei gwneud pan nath yr Covid hitio yn ôl ddechrau flwyddyn diwethaf. Ond oedden nhw'n awyddus i beidio gadael i'r sefyllfa atal y cyfle i'r bobl ifanc gael gwneud rhywbeth efo'i gilydd a ffurfwyd côr gospel rhithiol ar y cyd rhwng myfyrwyr y Brifysgol yn Alabama ac aelodau o aelwydydd Blaenllaw Cymru
Hafodwennog, Penllys, J&J, Pantycelyn, Arwain Ddyfal. Ac yn mis Tachwedd, daeth yr holl beth at ei gilydd am y tro cyntaf i ganu addasiad o Every Praise gan Isaiah Walker, sef Canwn Glod. Oedd Mared Williams yn canu hefo nhw a chyfarwyddwr côr gospel y Brifysgol Reginald James Jackson a ymuno hefo nhw ac nath Richard Vaughan olygu'r holl beth i ddod at ei gilydd. Ac dwi'n meddwl fel rhan o'r Oedfa bore yma byddwn ni'n gwrando ar y darn hwnnw os ydych chi ddim wedi glywed o. Mae'n ddarn gret ac yn dangos yr amrywiaeth o bobl ar draws y ddwy genedl yn canu hefo'i gilydd. Felly dwi'n chwarae hwnna i chi rwan.
wir, ac mae hwnna'n codi calon rwy'n i weld hwnna yn digwydd ac da ni yn canu clod i ddeud da ni efo'n gilydd. Ond wedyn, yn drydydd, ymateb rhyweithio i roi terfyn ar anghyfiawnder, hiliaeth ac anwybodaeth drwy weddi a gweithredu. Yng eiriau Martin Luther King, bydd yn rhaid i ni edifarhau yn y genhedlaeth hon, nid yn unig am eiriau y gweithredoedd ffiaidd y bobl ddrwg, ond am ddistawrwydd dychrynllyd y bobl dda. We will have to repent in this generation not merely for the hateful words and actions of bad people, but for the appalling silence of good people. Neu, fel ddwedodd Neu Mola yn ôl yn 1946 yn yr Almaen. Yn gyntaf, deithant ar ôl y sosialwyr, a dwedais ddim, oherwydd nid sosialydd oeddwn ni. Yna deithant ar ôl yr undebwyr llafur, a dwedais ddim oherwydd nid oeddwn yn undebwr llafur. Yna deithant ar ôl yr Iddewon, a dwedais ddim oherwydd nid Iddew oeddwn ni. Yna deithant ar ôl i, a doedd neb ar ôl i ddweud dim. Fedrwn ni ddim bod yn ddistaw ac yn rhy neis. Os ydy rhywbeth ddim yn iawn, rhaid dweud a gwneud yn siŵr fod pethau newid. Os da ni'n gweld pethau hiliol ar Facebook a Twitter, peidiwch a'i rhannu. Peidiwch a roi ocsigen i'r rhethreg afiach sydd allan yna. Mae yna bobl sydd am rannu ein cymdeithas yng Nghymru heddiw, y divide and conquer. Maen nhw'n defnyddio tactegau ofn, hiliaeth ac o ffug ffeithiau. Mae rhaid i ni sefyll fyny fel un pobl. Mae rhaid i ni gyd gerdded gyda'n cyd Gymru i ddyfodol gwell fwy goddefgar. Ond fel mae'n dweud yn y darlleniadau bore yma, mi da ni gyd yn bobl dduw, ta waith beth i lliwyn croen neu lle gathon ni'n geni. Ond ei bobl ef ydym a defaid ei borfa. Mae'n dweud byddaf yn dduw iddynt a byddant wythau'n blant i mi, neu byddwch yn bobl i mi a minnau'n dduw i chwi. Felly does dim rhaid gwneud hyn i giben yn hunain. Mae Duw gyda ni ar y daith. Oes mae rhaid codi llais a gwrthwynebu hiliaeth ac anghyfiawnder ac ar adegau mae hi'n edrych yn godywyll arna ni. Ond yng nghanol pob peth, mae Duw gyda ni. Felly wrth orffen y bore yma, swn i'n licio chwarae un darn arall i chi. Oddi ar tro yma eto CD cor Godre'r Gardd, Coro Angelicus, a'r darn ydi Angel Gwarcheidiol. Hon, dwi'n meddwl, di fy ffefryn ni ar y CD. Mae geiriau Van Plemming yn wych ac cerddoriaeth Eiliad yn gwneud y gweddi'n arbennig i'r geiriau. A mae'n sôn bod Duw gyda ni drwy'r holl realon. Gobeithio newch chi fwynhau hon, a nawn ni orffen efo'r gras wedyn. Na'i rhannu hwn efo chi rwan.
a gras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, a bydd gyda ni o'r awr hon am byth. Amen. Gair yn rhannu, diolch yn fawr i chi Peredur am yn harwen i bore yma. A hynny i faes mor berthnasol i'n bywyd ni gyd y dyddiau yma. Mae rhaid i fi gyfadde nag o'n i eriod wedi clywed am y beth mae'r YouTube, nid raglen yw nag ond Voice of Wales, yw'r enw. O'n i eriod wedi clywed amdano fe. Ac yn arswydo o glywed rai pethau ddangoswyd ar y newyddion. Ond beth oedd yn anharo i, ac yn gymaint o baradocs, y ddau oedd yn amddiffyn y Voice of Wales yma, ynddo? Yn ôl i hacen, doedd na'r un ohonyn nhw yn gallu siarad Cymraeg, ac yna oedd na ferch fach dywyll i chron, a llond ceg o Gymraeg glân dau, yn ymfalchio mae Cymraes yw hi. Ac i fi oedd yn gymaint o baradocs, ac yn dangos nhw am beth un nhw mewn gwirionedd. Na fe, diolch yn fawr i chi, ond mae'n sefyllfa ddigon dyrys, a mae yma yn ein plith ni fwy nag ni'n sylweddoli gweithio'r modd. Wel nawr te, i ni fel arfer yn rannu i stafelloedd i gael sgwrs da'n gilydd.